eta menyebut Allah teh tilu. Eta teh salah. Da hiji meunang ngahijikeun mah eta mah hijina salian ti Allah, hijina makhluk disalam teu kitu Allah. Atawa aya Yesus, aya Buddha, aya panon poe, aya Allah. Allah pangeran mah hiji Allah wa di pangeran. Ieu pangeran, ieu pangeran, ieu pangeran, ieu pangeran, ieu pangeran dicabut. Tekadkeun yen eueuh deui pangeran salian ti Gusti Allah. Berarti wungkul Allah pangeran, di luar Allah mah lain pangeran. Wungkul Allah pangeran, di luar Allah lain pangeran. Eta. Jadi pada niat pidat mencabutkan kamun pasil dan Allah tidak dua, tidak tiga dan seterusnya. Bemunfasil. Sabab lamun pasil keneh mah loba. Mun pasil keneh mah loba 1 2 3. Teu kitu wungkul Allah pangeran, di luar Allah lain pangeran. Wadaniat pidat mencabut kamutasil, hijina Allah lain menang ngahijikeun. Itu sami sifat Allah. Mun pasil si Eman boga kemampuan, si Usro boga kemampuan, si Juju boga kemampuan, si Edoh boga kemampuan, Alhoke boga kemampuan. Salah. Eueuh boga-bogaan kudrot kajaba Gusti Allah. Wungkul Allah anu kudrot di luar Allah mah teu bisa eunang-eunang. Allah boga kemampuan, si Junaid boga kemampuan, si Usro boga kemampuan, si Uju boga kemampuan, si Ici boga kemampuan. Jadi loba boga kemampuan loba. Ya mampu, ya kudrot. Salam di luar Allah udah ngabogaan sifat kapangeranan. Wungkul Allah nu ngabogaan sifat kapangeranan. Tas sifat kabun pasil di salam. Allah boga si Ahmad, boga Uju, boga si Ocin, boga si Enoh, boga eueuh, bogaeun kajaba saha Allah disalam. Jadi wungkul Allah nu ngabogaan naon? Sifat kapangeranan. Di luar Allah mah teu ngabogaan sifat naon. Mutasil eta mutasil mah berkemampuan ladang gotong royong anu nyuguna si B, anu ngahamplasan si C, anu ngecetna si D. Jadi hasil kolaborasi. Disalam lain gitu. Kumaha tuh? Hiji-hijina sifat Allah lain meunang ngahijikeun. Beda jeung
bupati bisa nyeun gedong serbaguna, bisa mampu. Nah kumanehanana kabeh teu aya tukang temokna, aya tukang ngecetna, aya tukang balanjana, aya nu tukang ngagamarna. Kamampuanana meunang ngagabungkeun tina kemampuan anu sejen. Disalam kudrat Allah lain menang kolaborasi, lain menang ngahijikeun sifat siji-hijina sifat Allah, lain menang ngahijikeun. Eta muttasil munfasil. Hiji Allah dina datna munfasil. Di luar Allah lain pangeran mah Allah hungkul. Mutasil hijina Allah lain menang ngahijikeun. Sifat munfasil nu di luar Allah eueun ngabogaan sifat kapangeranan. Wungkul Allah nu ngabogaan sifat kapangeranan. Mutasil hiji-hijina sifat Allah lain meunang ngahijikeun. Kadenya ya. Ieu sabaraha? Ieu hiji naon ieu? Ieu naon? Allah mah teu kitu, tegas Allah mah teu kitu. Terus cak. 3. Adapun wahdaniyah fil amal hanya ada satu bagian, yaitu mencabut kamun fasil fil amal. Artinya di luar Allah tidak ada yang mampu mewujudkan akal atau fasil tidak. Sedangkan wahdaniyah fil amal kamun fasil tidak tersebut karena pekerjaan Allah banyak yang dikerjakannya. Wahdaniyah fil af'al pada melan Allah, hasil pada melan Allah, pada melan Allah. Eta mah hiji nu kacabutna, nu mana tah mun fasil. Naon mun fasil? Loba nu barang jieun. Bapak nyieun, si Ucin nyieun, si Uca nyieun, si Edeng nyieun, aloh ge nyieun, disalam po wungkul Allah anu ngagaduhan tapak damel. Di luar Allah eueuh nu ngabogaan tapak damel. Naon ari mutasil? Mutasil mah loba tapak damelna. Damelna hiji ngan hasil tapak damelna naon? Loba. Eta mah memang teu dicabut. Jadi jumlah jamleh aya sabaraha 5. Wahdaniyat bidat salam kamun fasil di luar Allah. Di luar Allah lain pangeran ma Allah wungkul. Wahdaniyat bidat salam kamutasil hiji Allah lain menang ngahijikeun. Wadaniyat sifat kamun fasil salian Allah teu bogaeun sifat kapangeranan. Wungkul Allah lu ngabogaan sifat kapangeranan. Wadaniyat sifat salam kamutasil
hiji-hijina sifat Allah lain menangah hijikeun wadaniat bil afal salam kamun pasil salian Allah teu barang jieun teu mampu nyieun wungkul Allah nu mampu nyieun eta disalam lama eta ngan mutasil lama teu dinaon teu di salam da bukti loba naonana loba karya-karya Allah tapak damel seueur cok wahdaniyat pidat salam kamun pasil di luar Allah di luar Allah di luar Allah pangeran wungkul Allah pangeran wadaniat salam kamu tasil hijina Allah atau hijina Allah lain menangah hijikeun wadaniat salam kamu pasil di luar Allah nu boga sifat tegasna wungkul Allah nu ngabogaan sifat wahdaniyat fi sifat salam kamutasil hiji-hijina setiap sifat Allah lain menangga hiji wahdaniyat fil afal salam kamunfasil di luar Allah nu ngabogaan tapak damel tegasna wungkul Allah nu boga damel wahdaniyat fil afal isbat kamutasil pada melah ka Allah seueur pisan jadi cabut eta eta sok dalir teh wungkul Allah di luar Allah eta mun basil ya basil terus baca kesimpulan adalah makmulan yang tersebut dengan sifat wahdaniyah adalah lengkap. 1. Kamun fasil bidan 2. Kamun fasil bidan 3. Kamun fasil sifat 4. Kamun fasil sifat 5. Kamun fasil muhammad. ya terus penjelasan wahdaniyah muhammad. Af'alullah atau pekerjaan Allah ada yang mutlak ada pula yang mutlak dengan penjelasan sebagai berikut. 1. Af'alullah yang mutlak adalah pekerjaan Allah yang langsung tanpa disambungkan dengan makhluknya seperti menciptakan langit, bumi, matahari, kematian, perjodohan, jenis kelamin. Allah menciptakan sakitnya seorang tanpa sebab. Allah menciptakan seseorang yang asalnya habis-habisan, susah, payah, tapi tetap akhir. Bagaimana firman-Nya dalam surah Fatir ayat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaftahi lahu linnasi min rahmatin fala mumsika lahu wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal aziizul hakim. Artinya, apa saja yang Allah anugerahkan kepada manusia berupa rahmat, maka tidak ada seorang pun untuk melepaskannya sesudah itu, dan Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. 2. Pekerjaan Allah ialah pekerjaan yang melalui proses hukum, adat,
artinya baginya keuntungan dari hasil usahanya dan baginya kerugian yang dikerjakannya. Dan firman-Nya lagi dalam surah Ar-Ra'd ayat 11, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Artinya sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan suatu kaum sehingga mereka merubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Pada hakikatnya baik akal mukor atau akal mukhtar tetap akal Allah, bagaimana firman-Nya dalam surah At-Taubah ayat 51. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ya. Wahdaniyat bizat bisifat bil af'al. Sekarang yang dipertegas dalam penjelasan wahdaniyat bil af'al, artinya Allah menciptakan, membuat ada dua. Pertama, ada yang dikaitkan dengan ikhtiarnya makhluk. Yang kedua, ada yang tidak terkait dengan ikhtiarnya makhluk. Allah membuat langit, bintang, matahari, membuat aras, lauhil mahfud, gunung, laut. Itu tidak ada makhluk yang ikut serta membuat itu. Itu namanya pekerjaan Allah mudtor. Tegugur, teangin ujung-ujung taeta. Sugante tadi nama Aripek, Sugante tadi nama Dakulawarga, arek sapihanean, sugan kuring anjeun teh bulan tuluy nu barengan
peuting sugan kuring non don lagu nanti naon don sugan kuring anjeun teh bulan anu satya marengan peuting tapi geningan peuting-peuting bulan-bulan. Jadi teu aya we tapak kasab usaha makhluk diberi ka kidul aya di kaler, diberi ka kaler aya di kidul. Gitu. Sugan teh tadi nama geningan. Tas ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha naon bae nu ku Allah dianugerahkeun ka manusia mangrupakeun rahmat maka teu aya saurang oge anu bisa ngalepaskeunana wa ma yumsik fala mursilalah min ba'di wa huwal azizul hakim. Tuh azizun hakimun anu pengkuh, azizun anu gagah pengkuh. Teu aya anu bisa nabrak, teu anu bisa ngarobah. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Nges capek-capek taeta kondisi keayaan pada melan Allah anu mutor nangtukeun awewe lalaki nu kadua aya nu dikaitkeun jeung usaha urang manusia mana sebeuh sabab dahar seger sabab tas nginum ayana seger menang Allah ngan pakait jeung usaha nginum sebeuh menang Allah nyeun sebeuh dipakait jeung daharna manusia diduruk tutung tah Allah nyeun tutung bareng jeung kasabna manusia durak-duruk proses-proses untung tina dagang Allah mere untung dibarengkeun jeung usaha dagang panen ladang melak jeung nyebor jeung lain ngawur teh bantuan mupuk panen taetama ngaranna muhtar
ieu mah diduruk teu tutung. Oh eta mah mudtor. Ieu mah kasep teu payu-payu mudtor teh. Gelis tapi teu payu-payu mudtor. Kondisi keayaan anu saluyu jeung ikhtiarna manusia. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuh sajana Allah moal ngarobah nasibna hiji bangsa kecuali eta bangsa merubah kudirina sorangan. Daya firman Allah anu membenarkan aya af'al Allah mudhar, aya af'al Allah anu mukhtar. Nu mukhtar lain menang jelema lain. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Daharna menang Allah, sebeuna ge menang Allah. Ece kunaon tarang buncunur ti dagor. Buncunurna menang Allah, sigorna ge menang Allah. Ece kunaon patuangan eta ageung. Sabab loba ditumpakan Allah nyenreuna dikaitkeun jeung kasab salakina engkuk-engkukan. Tapi kullu yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Baik anu mudhar atau anu mukhtar, metodologinya aja dah hakikatna mah dua-dua lagenan kenging af'al saha Gusti Allah. Allah tiasa ngadamel seubeuh dikaitkeun jeung dahar. Allah teu nyieun seubeuh dikaitkeun jeung dahar. Aya aki urang eta bapana mak. Jadi bapana mak di kampung sok di kebon, balik di kebon sok biasa. Bulan puasa poho eta mah. Dongeng mak eta beak saboboko teu seubeuh-seubeuh cenah eta. Tuh aya kejona di dahar sebeuna mah teu naon, teu dibikeun. Naon sababna? Sabab daharna menang Allah, sebeuna menang Allah. Allah bisa nyieun seubeuh tanpa dahar, Allah bisa make dahar tanpa seubeuh. Kabeh ge menang Allah. Allah bisa nyieun piseurieun jeung nyieun seurina, naon tah mukhtar. Allah nyieun piseurieun tapi teu jeung seurina, naon tah mudhar. Allah nyieun pisaheun jeung susahna, naon tah mukhtar. Allah nyieun pisaheun tapi jeung bungah, naon tah mudhar.
kadenya nu muhtar seubeuh lain menang dahar lain. Pan geus ngaji di mana pagedug adat jeung akal menangkeun akal, di mana pagedug adat jeung saraf menangkeun saraf. Terus baca. Bila mana dalam mengusahakan proyek adalah tidak berhasil, maka sebaiknya kita kontrol dulu apakah ikhtiarnya sudah sampai pada tahap maksimal atau mungkin ada lagi yang salah. Bila usaha dan ikhtiar kita sudah sampai batasan maksimal tapi tetap gagal, ada kemungkinan proyek tersebut menjadi proyek gagal. Maka hendaknya kita sadar bagaimana firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 191. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Artinya, ya Tuhan kami, tiadalah Engkau ciptakan ini dengan sia-sia, maka peliharalah kami dari siksa neraka. Non lagu dadomna non mun kahayang non sok lagukeun non hafal teu naon sih naon pemitina hah saat harapan terdatang yang sewang nuka kantun saha anjeun anjeun repan tacitakeun cek rangan prakan neangan jang diayakeun deui lebih banyak lagi. Luar. Siapa? Sok. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum nanti dibahas oleh para mustahik yang lain, ada beberapa hal atau
beberapa kata kunci yang harus kita perdalam ketika kita mengkaji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terutama berkaitan dengan sifat wahdaniyat. Ada satu hadis qudsi yang sangat populer di kalangan ahli kalam. Hadis qudsi itu kira-kira bunyinya kuntu kanzan makhfiyan. Allah berfirman, saya atau aku adalah gudang yang makhfiyan, tersembunyi atau samar. Fa'aradtu an u'rafa, kemudian aku berkehendak untuk dikenal. Fa khalaqtul khalqa, kemudian aku menciptakan makhluk. Ini ketepatan teksnya dicari lagi karena keterbatasan rekan untuk membuka maroji, kira-kira bahasanya gitu. Allah dalam hadis qudsi menyampaikan, saya ini adalah pembendaharaan yang tersembunyi atau gudang yang samar. Fa'aradtu an u'rafa, kemudian aku berkehendak untuk dikenal. Fa khalaqtul khalqa, kemudian untuk dikenal aku menciptakan makhluk. Dalam bahasa kita yang familiar, wajengan sering menyampaikan uwung-uwung masih suwung, owong-owong masih lowong, lolowong getaya hawaan. Dalam perjalanannya Ibnu Arabi itu mengistilahkan dua pembahasan tentang Tuhan. Pertama, ada tipologi pembahasan Tuhan yang unifable. Dia tidak tersentuh ketika Allah diistilahkan dengan ilahul mutlak, Tuhan yang absolut. DP warang garandeng ngarepeh pada fokus. Tos cep, tos atas wengi. Jadi Ibnu Arabi membuat dua klasifikasi tipologi pembahasan tentang Allah. Yang pertama ada ilahul mutlak, Tuhan yang absolut. Dengan tipologi ilahul mutlak itu kemudian kita tidak bisa mengakses hakikat Tuhan. La tas'al, bukan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah. Wala tafakkaru fi datillah itu jangan pernah engkau mengelaborasi dat Allah ketika sudah masuk kepada tipologi ilahul mutlak. Membayangkan dengan indrawi kita hanya akan terjebak kepada tajsim dan tasbih, atau berpikir dengan akal sekalipun untuk zat kita hanya bergumul dengan teori-teori akal. Kemarin dalam sifat qiyamuh bin nafsi, karena teori-teori akal kemudian beberapa kelompok muncul sebagai buah pemikiran salah dari tafakur dengan dat Allah ketika Allah itu masuk kepada kategori ilahul mutlak.
Kemudian Ibnu Arabi menyebut ada tipologi pembahasan yang kedua, di mana semua ahli kalam dengan hikmatul muta'aliyah atau tasawuf ilmi irfani. Ini yang kita baca, yang kita kaji nusok di logatan, itu jenis ilmu kalam, pembahasan tauhid dalam perspektif ilmu kalam, itu ilmu kalam. Nah, karena tipologi pembahasan Tuhan yang kedua adalah bersifat bersifat tafakkaru fi khalqillah, maka Allah itu sering disebut oleh ahli kalam disebut ilahul mu'taqadat, Tuhan yang ada dalam benak i'tikad orang-orang yang mengiktikadkannya. Jadi ada dua, saya ulangi. Ketika berbicara dat, dia bersifat mutlak disebut ilahul mutlak. Yang kedua, ketika masuk kepada sifat, asma, af'al, itu kita sudah masuk ke ilahul mu'taqadat. Jadi ketika berbicara dat, kita masuk ke ranah ilahul mutlak dan kita tidak harus membahas itu. Yang kedua, ada ilahul mu'taqadat. Ketika berbicara sifat Allah, asma Allah, kemudian af'al Allah, kita bisa masuk sebagai implikasi dari tafakkaru fi khalqillah. Makanya ruang berpikir ulama ahli kalam, ruang berpikir akidah atau usuluddin itu selalu didasari dengan ayat-ayat yang khobar di dalam ayat tersebut menunjukkan predikat yang melekat pada zat Allah. Khalaqa, khalaqna, khalaqtu, banyak lafaz-lafaz lain. Itu kemudian dielaborasi, dikaji oleh para ulama, predikat apa yang melekat, kemudian itu masuk kepada kategori sifat, asma atau af'al. Kenapa saya sampaikan hal ini ketika membahas sifat wahdaniyat? Kalau dalam ilmu nahwu ada yang disebut dengan bab ikhbar sebagai intisari dari nahwu itu sendiri, di mana dalam bab ikhbar kita bisa merubah tatanan lafaz dari yang asalnya jumlah ismiyah menjadi jumlah fi'liyah atau sebaliknya. Bagaimana kalimat aktif yang transitif atau intransitif digubah menjadi jumlah ismiyah, atau kalimat pasif sekalipun dengan menggunakan metodologi isim maf'ul. Dalam ilmu kalam, puncak dari kajian kalam itu berada ketika la ilaha illallah yang diartikan la mustaghniya wa la muftaqirra, ini wahdaniyat masuk ke ranah iftiqor, bukan istighna. Ini kan berbeda. Sifat salabiyah itu ada berapa? Ada 5. Dari yang 5 ini 4 diproduk oleh la mustaghniya atau sifat istighna, 1 diproduk oleh sifat iftiqor. Karena kenapa? Ketika umat diajak bertauhid, ketika manusia diajak dengan kata-kata ya ayyuhan nasu budu, di mana u'budu di sana maknanya wahidu atau mengesahkan Tuhan, maka aplikasinya jelas. Ketika sebelumnya kafir wasani, para penyembah berhala, kaum pagan yang menyembah 360-an berhala dengan 3 berhala yang terbesar, kemudian mereka membuat nama untuk tiap-tiap berhala yang mereka sembah, in hiya illa asma'ang sammaitumu. Itu nama-nama yang mereka bikin sendiri kemudian dijadikan nama Tuhan.
kemudian diajak untuk beribadah kepada satu Tuhan. Itu mudah. Orang yang tadinya musyrik beribadah kepada banyak Tuhan, kemudian diajak kepada satu Tuhan, itu mudah. Tapi ketika kemudian ayat-ayat makiyah yang membahas ilmu tauhid banyak berkaitan dengan pekerjaan Allah, sifat Allah, apalagi asma Allah, maka ada asumsi, ada pemahaman yang mungkin salah. Apa yang dimaksud dengan asumsi di sini? La ilaha illallah bisa saja dimaknai dengan makna versi akal sehingga menghasilkan asumsi akal. Saya ambil contoh konsep Trinitas, di mana wilayah berpikir akal pada waktu itu tahun 300-an tentang Tuhan itu sangat mendominasi. Arius yang notabene seorang tokoh di Alexandria di Mesir, kemudian disidang, dipanggil oleh Raja Konstantin, kemudian dari itulah dikumpulkan kelompok-kelompok Kristen pada waktu itu, ya kan, sehingga dikelompokkan menjadi dua kelompok besar pemikir Kristen, yang satu Trinitarian yang memiliki konsep Trinitas atau Tritunggal, ada yang Unitarian yang konon katanya hampir sama dengan akidah umat Islam tapi tidak sama. Nah, itulah kemudian gaya berpikir akal yang sebelumnya sudah merecoki akidah tauhid Islam yang dibawa oleh Nabi Isa, mulai dibawa untuk merecoki la ilaha illallah. Saya ulangi, cara berpikir akal yang pada Konsili Nikea memporak-porandakan sistem ketuhanan yang dibawa oleh Nabi Isa. Nah, Nabi Isa kan sama-sama membawa ajaran Islam, ajarannya tauhid juga, kemudian terporak-poranda oleh logika berpikir akal, sehingga pada waktu itu yang diamini oleh Raja Konstantin hanya dua ordo, Kristen Trinitarian, Kristen Unitarian. Sampai hari ini menjadi Katolik dan Protestan. Saya tidak ingin membahas lebih jauh karena wilayah kristologi akan menjadi panjang urusan kita. Tapi paling tidak, ketika ada unsur ilmu, hayat dan wujud, ya kan, wujud termanifestasikan di siapa? Ilmu termanifestasikan di siapa? Hayat ilmu termanifestasikan di siapa? Jadi tiga sifat bergabung menjadi Tuhan satu yang murakkab. Jadi kalau bicara satu Tuhan dalam perspektif Kristiani, itu ada tiga unsur sifat yang menjadi penggabungnya. Satu ilmu, satu wujud, satu hayat. Tuhan Anak, Tuhan Bapa dan Roh Kudus. Hayang hiji teh leungeun teh ngopepang gitu ka dieu supaya manteng. Sebetulnya itu korban akal. Atau kalau mau saya sebut itu korban filsafat. Bagaimana gereja yang tertutup kemudian terporak-poranda menjadi 72 kelompok Kristen. Kalau Yahudi kan akan terkelompok menjadi 71, Kristen menjadi 72, Islam menjadi 73. Sama halnya ketika dalam akidah Sughra, Imam Sanusi itu menyebut untuk mengakuratkan lafaz la ilaha illallah
terorientasi baik menjadi sifat wahdaniyat, maka kenali ayat-ayat ini. Satu, zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai' fa'buduh. Halaman 92. Yang kedua, lahu mulkus samawati wal ardh. Yang ketiga, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Awas, saya ulangi, memaknai la ilaha illallah yang secara lugawi bermakna menegasikan, menegasi itu menafikan seluruh jenis Tuhan, kemudian mengesahkan satu-satunya Tuhan, yaitu Allah. Untuk menguatkan la ilaha illallah menjadi sifat wahdaniyat, perlu kiranya kita mengelaborasi ayat ini, atau korelasi kalimah tauhid harus dikorelasikan dengan 3 ayat ini. Ini menurut ahli kalam. Kalau menurut hukama, karena hukama selalu berbeda prinsip dengan mutakalimun. Kalau kemarin kita membahas di sifat laisa kamitsli syai'un, itu perjalanan makna tajsim, makna makan, itu ada 3 etape makna, sampai kemudian ada 2 definisi untuk hukama dan mutakalimun. Tapi ala kulli hal simpulnya begini. Hukama memaknai wahdaniyat dari kata-kata qul huwallahu ahad. Jadi filosofinya filosofi filsafat angka 1. Kenapa ada angka 1? Kenapa harus 1? Karena berapapun angkanya, kalau dikalikan dengan angka 1, maka hasilnya adalah angka sebelumnya. Dibagi 1 pun angka sebelumnya. Makhluk ada 3, Allahnya 1. Maka semakin kita meyakini dalam perspektif hukama satunya Allah, semakin sadar kita berlima diciptakan oleh yang 1. Itu untuk ahli hikmah. Tapi dalam perspektif ahli kalam, kata ahad atau kata wahdaniyat ini kan tidak wahdiyah tapi wahdaniyat. Taknya lit taknis, kemudian yaknya lin nisbat, ziyadah alif nunnya lil mubalaghah. Itu dalam kitab Mubarohin syarahnya, taknya lit taknis, alif nunnya lil mubalaghah, yaknya lin nisbat. Kenapa harus ada kata wahdaniyat? Karena asumsi 1 itu ada 2. Pertama, al-munfarid. Al-munfarid itu sesuatu yang 1 dan tidak bisa dibagi. Kita mengenal istilah johar firid. Ya, johar apa? Atau dalam bahasa filsafat, di bahasa Latin disebut submikroskopik, bilangan atau bukan bilangan, atau substansi yang tidak bisa lagi dibagi, submikroskopik. Kita mengenal johar pirid. Ketika johar pirid disatukan, itu menjadi jisim atau disebut johar murakkab. Ketika tubuh kita terhimpun dari berbagai organ tubuh, maka tubuh kita disebut johar murakkab atau disebut jisim kuring, tergabung tina kurungan jeung kuring. Nah, saya ulangi, asumsi 1 itu pertama al-munfarid, yang kedua al-munqasim, sesuatu yang tidak bisa dibagi disebut munfarid. Yang kedua al-munqasim, 1 tapi bisa dibagi.
Pertanyaannya, kenapa wahdaniyat? Ai Allah teh hijina hiji naon? Hiji munfarid, hiji munqasim, wahdaniyat. Kenapa harus wahdaniyat? Ini untuk menafikan satunya Allah yang munfarid atau asumsi satu yang munqasim sebagai keniscayaan dari prinsip bilangan. Saya ulangi, kenapa disebut wahdaniyat? Kata satu yang terkandung dalam wahdaniyat itu menafikan yang munfarid dan munqasim. Naon munfarid? Hiji bagian tina ladang ngabagikeun. Naon munqasim? Hiji gabungan tinu loba. Al munqasim nanti disebut kamut tasil, al munfarid disebut kamun fasil. Ini istilah ahli kalam. Maka tepat kiranya 3 ayat yang menjadi dalil sifat wahdaniyat. Pertama, zalikumullah. Terus rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai' fa'buduh. Zalikum, ai zalikum teh nunjukkeun jauh. Dia yang wujud mutlak, yang tadi yang unifable. Dia yang wujud mutlak itu bernama Allah. Rabbukum la ilaha illahu. Allah di sini bimakna ainul maujud. Datnya tidak munfarid dan tidak munqasim, atau wahdaniyat bagi dat Allah menafikan atau mensalab kamuttasil pidat dan kamun pasil pidat. 2. Satunya bukan hasil dari pembagian, satunya bukan dari gabungan. Efeknya, kalau tidak kamun pasil disalam, kalau tidak disalam kamutasil dan kamun fasil, maka efeknya tajsim. Kenapa harus tajsim? Karena apapun yang terbagi atau yang digabungkan akan ada pembanding. Pembanding itulah disebut tajsim, yang sama fisiknya dengan Allah. Itu ternafikan dengan wahdaniyat, fidat, salab, kamut, tasil, dan salab, kamun, tasil. Itu yang pertama. Yang kedua ada kata-kata lahu mulkus samawati wal ar, itu nafyun nazir, menghilangkan adanya pembanding bagi dat dan bagi sifat. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, itu nafyun nazir fil af'al. Karena ada 2 jenis nazir fil af'al. Pertama, nazir fil fi'li. 2, nazir fil maf'ul. Misal begini, Allah nyieun urang ge nyieun, itu nazir fil fi'li. Maka nyieun urang kasalab kuah dan niat, salab kamun fasil. Ada nazir fil ma'mul, karena ayat ini berkaitan dengan para penyembah berhala diantaranya. Wallahu, dan adapun Allah, khalaqakum adalah zat yang menciptakan kalian. Wama, karena ma di sana ada yang menyebut ma mausulah, ada ma masdariyah. Wama ta'malun, dan amalmu atau dan Tuhan yang kamu beramal kepadanya.
Saya ulangi, kalau bimakna ma mausulah apa? Allah menciptakan kalian dan amal kalian. Kalau maknya di sana mak masdariyah, maka Allah menciptakan kalian dan Tuhan yang kau beramal untuknya. Beda. Aya ibadahna, aya nu diibadah. Tadi dia teh nafyun nazir fil af'al, kuwahdaniat fil af'al salab kamun pasil kanapikeun urang nu ibadahna patekong nu diibadahanana, tegasna sadayana ge didamel ku Gusti Allah. Tuluy urang rek kasaha deui ibadah, da kabeh ge meunang Gusti Allah. Nah, itu problem yang kita bahas malam ini. Selanjutnya, bagaimana dengan wilayah kita ketika wahdaniyat bil af'al itu mencabut kamun fasil. Ari urang atuh gawe naon? Pertama, ada yang tawakal sentris, siga nu tapwid pul ka Allah. Kabeh af'al jadi mudhor, kabeh qada mubarrom, eta jabariyah. Nah geuning kabeh af'al mudhor hartina diusik malikeun ku Allah. Pul eta sopan teuing nya. Jabru hirup sigala nglayangan nu dipedar, siga wayang nu diusik malikeun ku saha? Ku dalang. Teu usik teu malik kajaba ku Gusti Allah. Itu jabariyah. Kullu pardin min afrodil af'al mudtarrun wa kullu qada'in mubarrom atau mubrom. Itu yang kedua, yang pertama. Yang kedua, ada yang menganggap kita sejatinya memiliki kekuatan untuk melakukan daya cipta. Maka setiap aspek amal itu muhtar. Kabeh af'al muhtar, eta ngaranna mu'tazilah atawa qadariyah. Paham? Qada kabeh ge mu'allaq, engke teh wabil qadai khairi wabil qadari khairihi wasarihi minka atawa khairihi minallah wa syarrihi minka. Keputusan Allah goreng hade ti Allah, itu cek urang. Cek manehna mun hade ti Allah, mun goreng ti urang, atawa hade goreng ti saha? Ti urang. Eta cek maranehna Mu'tazilah. Itu kesalahan dari mengelaborasi dalil sifat wahdaniyat atau salah mengaktualisasikan makna la ilaha illallah, sehingga masih beranggapan seluruh wilayah amal mutlak milik Allah, kita tidak bisa melakukan apa-apa seperti Jabariyah atau fatalism, atau kita memiliki daya cipta seperti halnya Mu'tazilah dan Qadariyah. Yang benar bagaimana? Karena kamun pasil pidat pisifat dan kamun pasil pil af'al itu ternegasikan dengan la ilaha illallah, maka mukmin yang baik selalu berpijak di bumi dan tangannya tetap berharap atau menjunjung langit. Kumaha
lamun wilayahna ijad jeung ikhtira eta ti Gusti Allah, lamun wilayahna kasbun waktisabun eta ti urang sok ikhtiar sebagai wujud kasopanan ngan tong boga tekad naon nu diikhtiaran ku urang hasilna ladang urang eta nu bener. Hayang korsi nyieun we naon korsi jadi korsi tong nyebutkeun korsi mutlak ladang ijad jeung ikhtira urang, tapi korsi ladang kasab urang diijad ikhtirakeun ku Gusti Allah. Itu salah satu wujud manifestasi dari pemahaman tauhid ilahul mu'taqadat, Tuhan yang diiktikadkan, sehingga kita memiliki wilayah atau ruang berpikir tentang dalil-dalil nakli, berpikir tentang merumuskan dalil-dalil akli baik yang tafsili atau yang ijmali. Salah mendeteksi makna ayat, salah berpikir tentang ayat, salah menggunakan alat ukur kepada ayat akan menjerumuskan kepada kaum kiri atau kanan. Katuhu teuing jadi Mu'tazilah jeung Qadariyah, kenca teuing jadi Jabariyah. Sehingga ketika kita mengalami kecelakaan, kalau kita nyalip di kiri, kecelakaannya kecelakaan apa? Urang kan mau mobil teh ti belah katuhu ngengnya ti belah kencanya nunda mobil teh lamun hayang nyiap ka belah katuh ngeng, lamun ek tabrakan nabrak jeung batur, lamun nyiap da ti kiri paling kana got sorangan. Itu resiko. Setiap dari Jabariyah mencelakakan dirinya sendiri, setiap dari Qadariyah dan Mu'tazilah tidak hanya celaka sendiri tapi celaka berjamaah. Kenapa? Dia menggunakan akalnya, sementara makhluk lain seperti manusia lain memiliki akal. Lamun urang make logika, batur nangkep ku logika, cilakana teu sorangan tapi babarengan jeung batur nu boga akal. Itu salah satu argumentasi yang kita ambil dari Tabumul Barohin halaman 91 sampai 92. Mangga kalau ada yang ingin bertanya. Atau kita cukupkan saja. Nggak ada ya? Nggak ada? Istri ayat tak? Ada? Ini repeh ya. Silakan. Malu bertanya. Hese sahur. Silakan. Tidak ada? Nggak ada ya? Rupanya pertemuan malam hari ini karena semuanya sudah puas, padahal ngaji itu tidak boleh puas ya. Harus ada salahnya. Mun keur masanten kudu loba salah, pas mukim bener terus gitu. Namun keur masanten bener terus, ke pas mukim nyampur salah. Rubbama naktafi ila hadza wallahu a'lam. Robin fa'na